C'est au pied de ta croix que je trouve le Rien que la vérité. Ma ye be dzi be agbe ma ye be dzi be ne nɔ mía si. L'émission qui vivifie et sauve vos âmes pour Dieu. Blotti dans tes bras. Suivez désormais votre émission Rien que la vérité avec votre servante, l'évangéliste Virginie Seonou, tous les mercredis de 22h à 22h30 sur la RTDS. Bienvenue donc à ce rendez-vous de rencontre exceptionnelle avec le Seigneur Jésus-Christ. Da akpe na Mawu Fofo. Nous remercions Dieu le Père eye be dɔme nyo qui a la bonté eye ƒe amenuveve li. Et il y a sa grâce qui demeure. Míetsɔ bubuwo katã nɛ le Nous zã ya lui me. Rendons toute gloire cette nuit. Eye ame ye ne dze egɔme kpli mí Celui qui a commencé avec nous le yeƒe nya nyuia be gblɔgblɔ fia dans la prédication de sa bonne nouvelle, ame ma ye la kpɔtɔ ayi edzi ye ba woe nu c'est kpli mí. Celui-là qui continuera et qui achèvera avec nous. Eye míabe luʋɔ ade aƒe. Et nos âmes atteindront la Míabe destination. Luʋɔ aɖu nu nyui. Nos âmes vont consommer du bon eye míabe choses luʋɔ ava na akɔnta nyui. Et nos âmes vont rendre un bon compte. Ame ye kpɔtɔ le sese dzi la ne yi ɖe sese dzi. Celui qui continue pas à écouter, qu'il continue à Ye l'écouter. Ame ye le se le wɔ le dzi la ne kpɔtɔ yi ɖe Et dzi. Celui qui l'écoute en mettant cela en pratique, qu'il continue. Elabe be eteƒeɖoɖo le na ame Car sia il y ame. A la récompense pour tout le monde. Aƒetɔ ne gayra mi le zã Que ya le me. Seigneur nous bénisse encore cette nuit. Eye míekpɔtɔ le tanya ye ŋu mi le ƒo nu ku ɖo ye nye gbedodoɖa. Nous continuons avec le thème intitulé La prière. Leke míawɔ míanya leke gbedodoɖa ye ne li tso dziƒo va leke ye ŋutia le ɖo kple be ŋutidɔwa ele na míame yiwo le subɔ Mawu nyateƒetɔ be míamɔ nu dze ŋuti. Oui, comment est-ce que la prière qui vient des cieux, comment est-ce qu'elle se porte? Ces principes, nous qui adorons Dieu, nous devons connaître et maîtriser tous ces contours. Ne anyigba nya yetɔ Si ye be le la le wa me hena ne gblegblea ele fia be mía dziƒotɔ hã míanye hena ne míatɔa mía hã míanye hena ne nyɔe. Oui, tel que la terre maîtrise ce qui la concerne et elle se vante dans tout cela et pour la destruction, nous aussi qui sommes des cieux, nous devons connaître ce qui nous revient et de pouvoir bien le faire pour le bien. Gbedodoɖa. La prière, Ebe ye nye nuƒoƒo kple Mawu. Nous disons, c'est à causer ou bien communier avec Dieu. Ebe ame ke ate ƒo nu ya kple Mawu. Et nous disons, qui peut entretenir cette causerie avec Dieu? Míele kpɔ naɖewo yiwo naɖe ame yiwo ate ƒo nu kple Mawu afia. Nous sommes en train de voir certaines choses qui doivent révéler celui-là qui pourra entretenir de causerie avec Dieu. Enu gbãtɔa mi kpɔ be amea la ɖo ɖo tame nyuie alo dzidzi nyuie. Et le premier point, c'est que la personne doit avoir de bonnes intentions ou bien de bons sentiments. Eye manɔ abe anyigba dzi tɔ leke trɔ̃subɔlawo wɔ nene no ye be dzidzi kple be tame anɔ abe leke Kristo ɖo tame nyuie ma va hafi dona gbe ɖa nene. Et il ne doit pas agir comme les idolâtres de la terre, mais il doit avoir les bons sentiments, les bons désirs qui étaient en Jésus-Christ avant de venir sur la terre. Mateo ƒe agbalẽ ta 6 kpukpui 5 Filipitɔ ƒe agbalẽ ta 2 kpukpui 5. Matthieu 6, 5, Philippiens 2, 5. Eye enu velia nye be aɖoɖo kadede nyuie kple nene ƒe be ame yi ne le do gbe ɖa na. Et le deuxième point, c'est que tu dois avoir une bonne relation avec celui-là à qui tu adresses la prière. Ke ame yi ke dza nɔ ɖeka ya xɔ nu tso egbɔa ele be naɖe afɔ nyui eye afɔ nyui ɖeɖe ya nye nyateƒe ɖe yi ke nanɔ gblɔ ɖo ɖa ame ma gbɔ. Oui, celui de qui tu dois recevoir quelque chose, il faut que tu sois en bonne communion avec lui. Il faut que tu sois en unité, en union avec cette personne et poser de bons pas envers cette personne. Enya wlawla la nɔ mi kui dome. Et vous devez avoir entre vous des secrets. Mateo ƒe agbalẽ ta 6 kpukpui 6. Matthieu 6, le verset Bene 6. míado gbe ɖa míage ɖe míabe xɔ gãwo me. Il nous est demandé, quand nous voulons prier, nous devons rentrer dans nos chambres. Eye enu tɔlia na ɖoɖo kaka ɖe dzi kplikpa ɖe aƒetɔ ye le le do gbe ɖa na dzi. Le troisième point, tu dois avoir une confiance ferme en le Seigneur à qui tu adresses la prière. Eye míekpɔe tsã le Salomo ƒe agbalẽ tame 80, tame 70 hã kple tame 70. Et ceci, nous l'avions vu dans Psaume, le chapitre 15, le chapitre 16 et le chapitre 17. Leke alakpa ɖeke manɔ mía me míama fɔ ɖe ɖo anya aƒetɔ ŋu anyo ɖo ɖe amewo gbɔ hafi míado gbe ɖa ɖo. Tel que nous devons être sans hypocrisie, nos pas envers le Seigneur, que ce soit aussi envers les hommes, doit être toujours de bons pas avant de Enu prier. Enelia míaɖe asi le ayemenuwo keke tsi kɔ ɖi. Le quatrième point, nous devons abandonner tout genre d'hypocrisie. Ye nu ye la nɔ dziamea eye nu la gblɔ. Et le cœur doit être en relation parfaite avec ce qui sort de la bouche. Ayemenu. L'hypocrisie. Míaɖe asi. Nous devons l'abandonner. Anɔ wɔ nubu. Faire autre chose. Va anɔ do gbe ɖa anɔ wɔ nu ye mele teƒe va anɔ do gbe ɖa anɔ biɔ nu nyui mawu ayemenu ye. Faire des choses qui ne conviennent pas, mais tout en priant, demandant des biens à Dieu, cela est qualifié d'hypocrisie. Mateo ƒe agbalẽ ta ame 50 kpukpui 6 va 8, Marko ƒe agbalẽ ta 6 kpukpui 9. Matthieu 15, 7, 9, Marc 7, 6. Ezaya ƒe agbalẽ ta 29 kpukpui 8. Esaïe 29, le verset 13. Ebe dukɔ yawo te va gbɔnye kple wobe nu yewo vɔ wobe dzi le adzɔge le. Il dit, ce peuple s'approche de moi bien m'honore de ses lèvres, mais son cœur est éloigné de moi. Ayemenu ye. C'est de l'hypocrisie. Eye nu ame atɔ̃lia enye xɔse ƒe gbedodoɖa. Le cinquième point, c'est la prière de la foi. Eye míaƒe mínya be xɔse nye nugblɔgblɔ, nugblɔgblɔa tso Mawu ƒe nya me vana Romatɔ ƒe agbalẽ ta 4 kpukpui 9. Oui, nous savons que la foi vient de la parole. Ce qu'on dit là vient de la parole de Dieu. Ceci dans Romains. Ame ye ne ɖo Mawu ƒe nya. Celui qui a la parole de Dieu, Romains 10, le verset 17. Ame ye ɖo Mawu ƒe nya. Celui qui a la parole de Dieu. Eye woagblɔ be xɔse le esi enye Kristo ƒe agbe le eme. Oui, c'est celui-là qui a la foi, qui a donc Ame la ma vie ɖuna de nu Christ. geɖe dzi. Il a la victoire sur tout. Eye na ame ma ɖe yeƒe be gbeto ɖe yeƒe nya to ne ƒo nua, eva ne eme. Et cette personne de sa voix, il prononce quelque chose, ce qu'il dit s'accomplit. Eye Yakobo ƒe agbalẽ ta 5 ɖo kpe dzi na mi tso, kpukpui 5 va ame 7. Et le livre de Jacques, chapitre 5, le verset 15 à 17 nous le confirme. Leke xɔse be gbedodoɖa. Tel que la prière de la foi. Ye nye ame dzɔdzɔe be gbedodoɖa te wɔna nu geɖe ɖo. Qui est la prière du juste est vraiment efficace. Leke ame tɔdzidziwo ɖo xɔse ya. Tel que des hommes nés de femmes ont Abe cette foi, Elia nene. comme Élie. Be ƒetɔ kple Fatima ka anyigba dzi o. Negblẽ ye koe la gbagblɔe hafi ye ba ka ɖe dzia eye nyateƒea enya ma ve me aƒetɔ ɖo toe. Qui ordonne que 3 ans et demi, plus de plus sur la terre, à moins que ce ne soit lui qui ordonne de nouveau, sa parole fut écoutée par le Seigneur. Agbe yi ke ne nɔ woa mea. La vie qui était en eux. Eye nye xɔse yi ke ne nɔ woa si. Ce qui était la foi qu'ils possédaient. Eye wonɔ te ɖe dzi do gbe ɖa. Ils se sont basés sur cela pour prier. Eye mi kpɔ enu ame adelia dzi míenɔ te ɖo nyitsɔ. Nous étions arrêtés la dernière fois sur le 6e point. Ye nye gbɔgbɔ ƒe gbedodoɖa. Qui est la prière de l'esprit. Ado gbe ɖa le gbɔgbɔ me. Prier en esprit. Eye mi le ame yi Mawu ƒe nya ɖɔ be zu nyateƒe nɔ anyi ɖe mea, ame ma gbɔe gbɔgbɔ kɔkɔe le ema. Oui, celui-là qui est rempli de la parole de Dieu, et c'est ce qui le dirige, c'est celui-là auprès de qui se trouve le Saint-Esprit. Eye ne wole ƒo nu ku ɖe gbɔgbɔ ŋuti, ame nye aɖe yeye dodo lo alo amiɔ ŋku aku drɔ̃e, ye nye gbɔgbɔ be nya. Oui, si on parle concernant l'esprit, ce n'est pas le parler en langue ou bien avoir des rêves ou des révélations dans son sommeil, non. Me ye nye gbɔgbɔ Ce n'est pas ŋutegakpɔkpɔ. avoir des révélations. Me ye nye gbɔgbɔmenɔnɔ. Avoir des visions, cela ne signifie pas être en Ta no be esprit. ado gbe ɖa le gbɔgbɔ me, mi ɖe gɔme nyitsɔ. Et donc, prier en esprit, nous l'avions expliqué la dernière fois. Be esi Yesu Kristo mi na kpɔɖeŋua le Yohanes ƒe agbalẽ ta me ene me. Et nous avions donné l'exemple concernant Jésus-Christ dans plutôt Jean 4. Eye nyɔnu aɖe, Samaria nyɔnu aɖe, Yesu Kristo do goe. Et il y a une femme samaritaine que Jésus a rencontrée. Eye nyɔnua, Yesu ƒo nu kpli. Jésus a parlé, s'est entretenu avec elle. Eke Yesu ƒo nu kple Yesu nya be nyɔnua ɖo ŋuti le nuƒoƒoa me, nyɔnua to na Yesu be yewo do na gbe ɖa le to ɖe dzi. Et dans la réponse de la femme à l'égard de Jésus-Christ, elle disait qu'elle priait sur une montagne. Le kpukpui 20 me, abe yewo do na gbe ɖa le to ɖe dzi. Dans le verset 20, il dit qu'il prie sur une montagne. Vɔ ye Yesu kpɔ ebe agbea. Mais quand Jésus a Enya observé be sa ma vie, me le do gbe ɖa le to ɖe dzi be agbee me. il a réalisé que ce n'est pas la vie convenable pour celui-là qui prie sur une montagne. Ye mi le gblɔm be egbemea nu ma le dzɔ le míawo hã dzi, eto mawo dzi egbea, enye gbedoɖa ƒe vovovo yiwo mi yina nana anyi ɖo. Oui, et la même situation qui était arrivée à la femme nous arrive aujourd'hui. Cette montagne signifie aujourd'hui différents centres de prière que nous nous rendons pour Ye la na ame ɖe prière. kpekpe biɔ mi, ame ɖe nya mía. Mi gblɔna be mi dona gbe ɖa, mi tona zã, mi tsina ŋdɔ le teƒe yawo. Oui, Tsɔ dzina Mawu. Si les gens savent ce que nous faisons bien, les gens veulent savoir ce qui se passe là, on répond à la personne que voilà, nous jeûnons, nous prions, nous faisons des veillées de nuit en ces lieux, en cherchant Dieu. Vɔ gbɔgbɔ kɔkɔe mele mía me. Mais que le Saint-Esprit ne se trouve pas en nous. Ame ye Yesu Celui-là. Kristo do go be be dona gbe ɖa yewo fofo keke yewo nɔ to ma dzia, wonɔ se ɖe be blabla te. Oui, celle-là avec qui elle prie avec ses parents sur cette montagne, ils n'avaient pas en eux l'Esprit Saint, mais ils étaient sous la domination d'une loi qui les Wonya be gouvernait. ese li kpo be wo ne do gbe ɖa. Ils comprenaient tout simplement qu'il y a une Vɔ loi leke de gbɔgbɔ prier. la kplɔ wo, leke woanɔ agbe ne gbɔgbɔ alo ado gbe ɖa, womenye o. Mais tel qu'il faut que l'Esprit les dirige, qu'ils puissent prier selon l'Esprit, le guide de l'Esprit, ils ne le savent pas. Ta Yesu Kristo ɖo eŋuti nɛ be gaƒoƒo li gbana ye be de azɔ be ame yiwo na do gbe ɖa ne fofo la woadoe ɖa le gbɔgbɔ kple nyateƒe me. Jésus-Christ lui répliqua que l'heure est venue, que ceux qui vont adorer le Seigneur, prier le Seigneur au Père, c'est quoi? C'est ces personnes-là qui vont prier en vérité et en esprit au Père. Wobe gbedoɖa la ma ye fofo la nɔna. Dit, le Père cherche de tels adorateurs. Elabe wole do gbe ɖa na nu yiwo womenya o. Parce que eux, ils prient pour ce qu'ils ignorent. Wole do gbe ɖa na Mawu yiwo menye nyateƒe ƒe Mawu o. Ils adressent leur prière à des dieux qui ne sont pas le Dieu de vérité. Eye le dzɔ le míawo hã míaƒe game C'est ce egbea. qui arrive à notre époque aujourd'hui. Mi le yi gbedoɖaƒe, mi le do gbe ɖa. Nous nous rentrons dans le centre de prière, nous Vɔ prions. nya yi la na anyi míado gbe ɖa meli o. La parole qu'il faut pour prier, nous ne l'avons Agbenɔnɔe pas. na na anyi míado gbe ɖa meli o. La conduite qu'il faut pour la prière, nous ne l'avons pas. Eye wɔ bena Ce qui fait que mi le do gbe ɖa na nu ye mi menya o. nous adressons nos prières à des choses que nous ne Le connaissons kpɔɖeŋu pas. me ne yi gbe ɖa gbedoɖaƒe geɖewo gbe agblɔ be ŋgbagblɔ dzimetɔtrɔ be nyɔ, ŋgbagblɔ nyateƒe o, nyɔa mi ma te do gbe ɖe o alo amewo ma va vɔ o, wo ma va na nu o. Ɖe míate yɔe be gbɔgbɔ kple nyateƒe ƒe gbedodoɖa ya. Dans beaucoup de centres de prière aujourd'hui, on dit eh, interdit de parler de repentance, interdit de dire ce qui va concerner la repentance. Sinon, les gens ne viendront plus, les gens ne pourront plus offrir. Est-ce que de telles prières-là peuvent être qualifiées d'esprit de vérité? Mi le vɔ̃ na Nous avons la crainte, la gbɔgbɔ peur. ƒe gbedodoɖa ya. Nous avons peur de la prière de Mi l'esprit. nya enyateƒea dzo. Nous avons chassé, écarté la Vɔ mi be vérité. mi le do gbe ɖa. Mais nous disons que nous prions. Ewɔe bena Ce qui fait que eto ma dzi be gbe ko mi le do ɖa. nous ne continuons pas à observer la prière de l'autre montagne, Ye ne nye nublabla xoxo ye le gblẽ mía. qui est l'ancienne alliance qui nous détruit, Ye nye agbenɔnɔ xoxo yiwo kpɔtɔ le mía me. qui Ete constitue nye pasteur. des anciennes vies enfouies Ete nye en nous. prophète le wɔ Que tu ŋkunu peux gãgãwo. être un pasteur ou un grand prophète accomplissant de grands miracles. Nyɔnu ya ele ŋutsu ame atɔ̃lia gbɔ menye srɔ̃ vɔ ebe yi dona gbe ɖe. Oui, cette femme est avec le cinquième homme qui n'est même pas son mari, mais elle prie. Menye ame yi ne nye gbɔgbɔ kple nyateƒea menye va ɖi ɖe go nɛa. N'est-ce pas celui-là qui est esprit et vérité qui lui a révélé sa situation? Ne mi mele dzi gbɔgbɔme ƒe gbedodoɖɔ leke woate ma ɖe nu yiwo le mía me gbea woate ɖi ɖe go na mi Si o. nous ne cherchons pas la prière d'esprit et de vérité, comment est-ce qu'on pourra nous révéler ce qui est caché en nous, enfoui en nous, qui nous détruit? Gbedoɖa gbalokoe le amewo si egbea le anyigba ya dzi. Les gens n'ont que Gbedoɖa gbalokoe le mía si. nous, sur la terre, aujourd'hui, on n'a que la sainte prière. Gbɔgbɔ L'esprit mele eme o. n'est pas impliqué. Vɔ wobe gbedoɖa la alo dzidzime yi ke Mawu le dzi alo dzidzime yi ta Kristo va ɖo ɖe wobe yi ɖa ɖo do gbe ɖa le gbɔgbɔ kple nyateƒe me. Or, la génération que Dieu réclame, que Dieu cherche aujourd'hui, ou bien la génération pour laquelle Jésus-Christ est venu, c'est celle-là qui prie selon l'esprit et vérité. Ye Yohanes ƒe agbalẽ tame nea tso kpikpi 22 va 29 gblɔ. C'est ce que Jean 4, le verset 23 à 24 dit. Eye ne míegbakpɔ Efesotɔ ƒe agbalẽ Quand nous lisons eta également eta ma de tso kpikpi 40 hã. Éphésiens 6, le verset 18 nous dit ceci. Faites en tout temps par l'Esprit toutes sortes de prières et de supplications. Veillez à cela avec une entière persévérance et priez pour tous les saints. Amen. Amen. Efesotɔ ƒe agbalẽ tame de kpikpi 40 gblɔ be mitsɔ gbedodoɖa kple kukuɖeɖewo katã do gbe ɖa le yawo katã yi me le gbɔgbɔ me. Wobe míado gbe ɖa le yawo katã yi me le nu ka le gbɔgbɔ me. On nous demande de prier en tout temps en esprit. Gbedoɖa ɖeke meli míawɔ agblɔ be ya nye ma doe ɖa le gbɔgbɔ me egɔme nyi be agbe yi ke nɔ mí lia agbea ye la gblɔ bena gbe ya nye ma te doe ɖa le gbɔgbɔ me. Et il n'y a donc aucune prière que je pourrais observer sans pouvoir le faire selon l'esprit, mais c'est la conduite que nous menons qui reflète que nous ne voulons pas prier en esprit. Le afɔɖeɖe yiwo ne le mía si mi le ɖea. Les pas que nous posons, Nɔnɔme yiwo mi le wɔ ɖo ɖa Mawu gbɔa. Nos actions à l'égard de Dieu, Ye la nɔ gblɔ be gbe ya nye ma te do ɖa le gbɔgbɔ me o. Qui dit intuitivement ou bien indirectement que cette prière-là, je ne pourrais pas l'effectuer Gbɔgbɔme selon ƒe l'esprit. gbedodoɖa mi gblɔ nyi sɔ be enu yiwo keke mi le xlẽa Kristo ƒe agbe ɖeɖe mi le di le wa me. Oui, et la prière selon l'esprit, la dernière fois, nous disons que tout ce que nous lisons, tout ce que nous lisons jusque-là concerne la vie de Christ. Ye mi na be nu yiwo keke gblɔa gbɔgbɔ kple agbe wonye. Et il dit tout ce que lui l'a dit, c'est esprit et Ye vie. mi Yohanes ƒe agbalẽ tama ade kpikpi 63. Jean 6, le verset 63. Tawo be mía míaɖo do gbe ma ɖa le yawo katã yi le gbɔgbɔ me. Et voilà, on nous demande de faire cette prière en tout temps Nkeke ɖe par ma na anyi l'esprit. ma nɔ agbe baɖa abe tso ame trɔ le agbe ma me nyi tso ame trɔ nɔe vɔ abe mele do gbe ɖa na aƒetɔ. Il n'y a pas un jour, je vais dire, aujourd'hui, je vais prier charnellement. Oh, cela veut dire que ce jour, je ne vais pas vivre selon la parole de Dieu, je vais vivre en désordre. La prochaine fois, je vais me repentir et je vais toujours continuer pas vivre de la sorte. Ce n'est pas ce qui est dit ici. Wobe yawo katã yi On me. dit en tout temps. Ye míanɔ agbe le míaƒe gbedodoɖawo nu. Que nous devons Le vivre. nɔ agbe le gbedodoɖa nu le nye nye gbɔgbɔmenɔnɔa. Vivre selon la prière, c'est ce qui constitue demeurer en esprit, faire tout par l'esprit, Agbe kɔkɔe. Mener la vie de sainteté, Agbe dzadzɛ. La vie de piété, Nuteƒewɔwɔ. La fidélité, Toɖoɖo. L'obéissance, Bɔbɔenyenye. L'humilité, Ŋdzɔnɔnɔ. Être éveillé. Hafi a a agblɔ be le do gbe ɖa le gbɔgbɔ me. Avant de dire que tu pries selon l'esprit, Ediwò la ku ɖe nua ŋuti la. Ton cœur sera toujours attaché. Na wɔ nua kple dzidzɔ Tu kple lɔlɔ. fais tout avec joie, avec amour. Awɔ nua kple dɔmenyonyo, dɔmekɔkɔ, dɔmetrɔtrɔ. Le faire avec bonté, Abia avec ŋku aɖe le nua me. bienfaisance, être loyal dans ce que tu fais. Atsɔ ɖokuiwò atsɔ na nua. Te consacrer à la chose. Aɖu ɖokuiwò dzi le nua me. Avoir la maîtrise de soi. Là. Gbɔgbɔme ƒe gbedodoɖa ye ma. Voilà la prière selon l'esprit. Na amewo le wo tatata hã. Même si les gens crient, Wòe na ɖu ɖokuiwò dzi. toi, tu auras le contrôle de soi, la maîtrise Wobe de mi soi. ɖo la nɔ ŋudzɔ. On nous demande d'être vigilant, éveillé, Ne míanɔ kuku ɖeɖewo dzi. Afin de continuer par faire les supplications. Kolosotɔ ƒe agbalẽ tame nia hã gblɔ tso kpikpi ame evea bena ɖe mía míado gbe ɖa ɖe míaɖo nɔ ŋudzɔ le eme. Oui, Colossiens 4, à partir de verset 2, également le dit que nous devons veiller à prier toujours. Mi ɖo la nɔ ŋudzɔ. Nous devons veiller toujours à la Ŋudzɔnɔnɔ prière. ɖe. Être vigilant, bien être en Enu yi ne éveil. ɖuna dziwò nu yi ne kpɔna ŋusẽ ɖe dziwò ɖe ga yi me numa la do mo ɖa ɖe ye mi gblɔna be mi dona gbe ɖa be mi le ɖu nuwo dzi ɖe ga yi me numa la va ɖe wòea ɖe na kpɔ numa dze ŋgɔ ɖe enua ma va wɔ hafi na gblɔ be ne me nya ɖe o. Oui, la vigilance ou bien être éveillé, ceci consiste à quoi? Ce qui te domine, ce qui te contrôle, te domine, te tourmente. Dès que cela veut se présenter, toi, tu dois être éveillé et voir la situation là d'avance et vaincre cette situation avant que cela n'arrive. Si tu ne t'es pas éveillé, qu'est-ce qui va se passer? Tu seras vaincu avant de te ressaisir. Ne fia fia ŋuta me le do gbe ɖa le ɖe ye me le do gbe ɖa le gbɔgbɔ be fia nu be numa ɖe magba wɔ mo wa ɖe nye magba yi agba va yi ɖo xɔ na ŋutsu ɖe alo nyɔnu ɖe alo hamevi ɖe alo ame ɖe mawɔe vɔ hafi ava gblɔ be ne me nya ɖe o menɔ ŋudzɔ. Et si tu es toujours tourmenté par la passion, les désirs, et puis tu te dis que tu es éveillé, si tu es éveillé, tu ne pourras plus te laisser emporter par cette passion où tu seras livré à un homme ou bien livré à un homme ou bien à une femme ou bien tu te donnes à un fidèle de l'église et tu vas tout commettre ce péché là avant de te ressaisir. En cela, tu n'es pas éveillé. Mele ŋudzɔ. Tu n'es pas éveillé. Gbɔgbɔme ƒe gbedodoɖawo nɔna ŋudzɔ ye. La prière par l'esprit, il faut être toujours éveillé. Ame yi le do gbe ɖa le gbɔgbɔmea. Celui qui prie par l'esprit, Ele ŋudzɔ. il est éveillé. Bena nu ɖe kpekpe yi ke na va. Que quoi qu'il va arriver, Ya kpa ŋkɔ nua nua ma ɖu ye dzi il o. fera face à la situation, il ne sera pas vaincu par la Enua ma situation. te gblẽ yi o. Et la situation ne pourra pas le détruire. Mi dona gbe ɖe egbea mi mete nɔna ŋudzɔ. Nous prions aujourd'hui, mais sans être éveillés. Nɔna te kpɔ esi nu o. Pour espérer. Na amea do gbe ɖe egbe Quand la kpɔ. personne prie aujourd'hui, tout simplement, Etsɔa ye ŋutɔ la gblẽ gbedodo na demain ma. lui-même va tout détruire. Tout ce Medza qu'il nɔ a te fait. kpɔ esi Il nu ne va o. pas espérer Elabe mele ŋudzɔ. parce qu'il n'est pas Ne éveillé. nu bubu va. Va kpoa Quand d'autres choses arrivent, enua kakana gbedoɖa dome. Et ce qui arrive détruit tout ce qu'il a fait comme prière. Na ha si va na la kaka gbedodoɖa Si dome. c'est l'adultère, c'est elle, l'adultère qui Ne va tout dzredzi détruire. bibia la kaka Si gbedodoɖa c'est les dome. querelles ou bien la colère va détruire tout ce qu'il a fait comme Ne prière. fififi ahanunu la gblẽ gbedoɖa Si c'est dome. le vol ou bien l'ivrognerie, tout cela va Vɔ détruire sa ne prière. ŋketsɔa ela gbagblɔ be wobo ne nɔ gbedodoɖa dzi ta ya ye gbadza do gbe ɖa. Le jour suivant, il va se dire, mais étant donné de, il est dit, recommandé de prier sans cesse, il va encore prier. Gbedoɖa ye dzi wo be mi ne nɔ madzudzɔ madzudzɔa. La prière qu'on nous demande de faire sans cesse, Ye nye titi le gbɔgbɔ me. C'est la croissance spirituelle. Titi le gbɔgbɔ me. La croissance spirituelle. Anɔ gbedodoɖa dzi madzudzɔ Prier madzudzɔa. Sans cesse. Ye Tesalonikatɔ ƒe agbalẽ gbãtɔ ta ma atɔ̃a gblɔ na mi tso kpukpui wuiadrea ye nye titi le gbɔgbɔ me. Dont nous a fait mention 1 Thessaloniciens 5, le verset 17. Ça consiste à la croissance spirituelle. Kristo mi le do gbe ɖe gbɔgbɔ mi mele ti le me o. Et aujourd'hui, nous les chrétiens, nous prions, mais sans avoir la croissance qu'il faut. Gbɔgbɔ me be titie nye ame yi ne ɖɔ. Oui, la croissance spirituelle, c'est celui-là qui est rempli. Enya fɔ enya tsɔtsɔ ɖe ame ŋu be nyawo ŋgba nɔna ebe gbedodo ɖa me. Dans ces prières, il n'y a plus des critiques qui se développent dans ces prières. Wo ŋgba lé nɛ le nu ɖeka ŋkume gbɔ. Il n'est plus pris en flagrant délit Wo par la ŋgba même gbena nu situation. ɖeka ŋkume nɛ On o. ne lui fait pas les mêmes reproches. Ame yi ne tia wo ŋgba gbena nu ɖeka ŋkume nɛ o. Celui qui est un mûr, qui a grandi, adulte, on ne lui fait pas les mêmes, on ne fait Ame pas yi les ne mêmes ti le reproches toujours. gbedodo ɖa mea. Celui qui a grandi dans la prière plutôt, Menye 31 be sãme hafi ba biɔ nu la xɔ. Ce n'est pas le 31, la nuit de 31 qu'il va demander recevoir. Numa edzo wɔ abena ɖe ese ɖe yi ke be subɔsu be gbe yi ke nyɔnu ya le wulu dona ɖe toa tamea eye va nye 31 be zãme. Oui, ceci, c'est comme les prières faites par cette femme-là dont on a fait mention tout à l'heure. C'est la même chose, pratiquement une loi établie pour les 31, les nuits de 31 que nous observons toujours. Oh! Non, Oh! Non. Awo mi ɖo la ti le gbɔgbɔ me. Nous devons croître Ne nya be spirituellement. dzidzime ke Kristo le tu nye nyateƒe be dzidzime ɖe nyateƒe be gbedoɖalawo ɖe wola doe ɖa le gbɔgbɔ me. Et si tu es conscient que la génération que Jésus est en train de bâtir, c'est la génération de ceux qui prient selon la vérité et l'esprit, tu dois donc croître en esprit. Wobo ne nɔ gbedodoɖa dzi madzudzɔ On madzudzɔ. demande de prier sans cesse. Mi ɖo la nɔ ŋudzɔ le eme Nous ye. devons être éveillés là. Ye nye titi. C'est ce qui est la Enu croissance. gbegbe le nu ɖewo gbɔ. Le renoncement, bien le reniement de certaines choses. Aŋtrɔ ɖewo yiwo dana lé nɔ kabakaba. Certaines flèches qu'on t'envoie pour te prendre en captivité vite. Eʋe ɖe yiwo ɖena no ne gena dze wo me. Des fosses qu'on te creuse, que tu tombes devant, toujours dedans. Nu ɖe yiwo na ɖe asi me ɖena asi le ŋuti gbe ɖewo. Des choses que tu dois abandonner, que tu n'arrives pas à Ne wo ɖe abandonner. asi le ŋutia eʋuna e ŋkɔgbedede be agbo na ame ke yiwo le yɔ be titi ɖe dzi. Et lorsqu'on abandonne ces choses-là, ça ouvre une porte qu'on appelle la croissance spirituelle. Eye na do gbe ɖa. Et tu pourras prier. Ne Mawu anya afi ye ne le afi ye wo gbedodo ɖa le yi. Et quand tu adresses ta prière à Dieu, tu sauras où se rendent tes prières. Mi bɔ gbedoɖawo gbea vɔ kui ɖeka mele yi Mawu gbɔ. Nous encaissons tant Elle de a prières mauvais aujourd'hui, mais bon, qui bon, n'arrivent yé, pas chez Dieu. apetɔ. Car il est dit que le Seigneur est esprit. Ne mi mele gbɔgbɔ me le do gbe ɖa ne o Si ɖe. nous ne prions pas en esprit à son Leke égard, ba te yi egbɔ ɖo. comment est-ce que ces prières pourront lui atteindre? Ne mi mele ti o ɖe. Si nous ne croissions Mi pas, kpɔ nu ɖeka ŋkume yiwo mi le biɔ ɖa. Regardez les mêmes choses que nous nous Mi demandons. kpɔ gbe ɖeka ŋkume yiwo mi le do ɖa le 31 décembre ɖa. Observez les mêmes prières qu'on observe Mi toujours tsɔ nu le ma tsɔ 31 wɔ décembre. legba da ɖi. C'est comme une idole qu'on Gbɔgbɔ a ya établie. ŋgba ti nɔ. L'esprit, lui, ne grandit plus. Mawu be ƒea ye kpe nyi 31 décembre ne mi. Oui, pour Dieu, là, c'est le 31 décembre pour nous, selon Dieu. Mi kpɔ leke nu geɖewo le wu mi ɖa. Voyez combien de fois tant de choses nous tuent. Mi kpɔ nu geɖe yiwo mi le gblẽ da ɖi ɖa. Voyez combien de choses que nous nous loupons. Mía be ƒewo kpe nyi minuit chrétien. Pour nous, l'année, c'est le minuit chrétien. 24 décembre míanɔ zã me. Oui, le 24 décembre, Numɔ on kpa mi passe la kpɔ nuit. wɔ nu gã ɖe vɔ numɔ ya le gbɔgbɔa me ne mi ge ɖe numɔ nya ɖu kpodzi nu na Mawu. Et ben, nous considérons ces choses, mais quand nous observons spirituellement ces choses, c'est des choses de déportoir devant Dieu. Eyi ye me Mawu le di wo be tso na tsi te na tia ava nɔ te akpɔ 31 décembre ava nɔ te akpɔ 24 décembre. Oui, le temps où Dieu Premier. t'espère te voir croître spirituellement, grandir spirituellement. Toi, tu n'attends que le 24, la nuit de 24, ou le 1er, ou bien le 31 décembre au 1er. Hafi ava nɔ ƒegbewo dom. Avant que tu ne puisses Hafi ava nɔ gbɔgbɔ be souhaiter ame ye dze agɔ ne ye tsɔ ke. les vœux de Ye ka yi míati kristotɔ ye ka yi míaɖe asi le nu yawo ŋuti ye míadzi nyateƒe eye míado nyateƒe ƒe gbe ɖa. Les vœux. Et c'est en ce moment qu'on pardonne les gens qui nous ont offensés. Jusqu'à quand nous, les chrétiens, nous allons abandonner de telles choses et prier selon l'Esprit? Ye wolé mi le nu ɖeka ŋkume gbɔ. Dans la même chose, on nous prend en captivité toujours. Gbɔgbɔ ƒe gbedodoɖa. La prière selon Ye l'Esprit nusrɔ̃lawo wɔ le edɔwɔƒe agbalẽ tame ne mea. Que les disciples ont observé dans Actes des Apôtres, le chapitre 4. Ne mi xlẽ tso kpukpui 20 nea. La lecture à partir du verset 24. Petro ke yeƒe nuƒonu. Et Pierre a ouvert sa bouche, il a parlé. Ebe be Aƒetɔ Kristo. Il a dit, Ame Seigneur, ye wosi ami na. Seigneur Christ qui est oint. Eye ye Pontio Pilato, Herodes wotsi eyome. Israel trɔ̃subɔlawo. Qui est persécuté par Ponce Pilate, Hérode et les Juifs ont persécuté Enu ye be va be yeawɔa. ce qu'il veut accomplir. Wogbe nua. Ils ont rejeté ce Eye qu'il veut yewo faire. aƒe yewo fofo David ŋutɔ tsa gblɔ nya ya to ebe nu me. Et même leur grand-père David Bo le nudzodzro ɖeɖe wɔm. a dit de sa bouche ceci qui ne font que convoiter. Vɔ Aƒetɔ Kristo ye. Mais Seigneur Christ, Na mi ŋusẽ. donne-nous la puissance, Ne la force. míenɔ te ɖe. Lorsque nous allons tenir, Ne nous míawo mi tenir, ke nu ƒo nu ɖe. lorsque nous allons tenir et parler, Katsotso ga ɖe ɖewo ne do. que la Ŋkume délivrance, ne do. la libération des miracles se produisent. Le wo awu yi ke wosi ami na be ŋkɔ me. En ton nom qui est oint. Wobe yewo ke nu gblɔ nya ma wodo gbe ɖa. Il dit quand ils ont parlé de la sorte de leur bouche, Anyigba ʋuʋu. la terre a tremblé. Egɔme nye be Aƒetɔ ɖo to wo. Cela signifie que le Seigneur les a exaucés. Aƒetɔ nya be wonɔ te le gbɔgbɔa me. Le Seigneur sait qu'ils tenaient dans l'esprit. Wobe gbɔgbɔ kɔkɔe gbatrɔ ɖiɖi ke. On dit l'Esprit Saint s'est descendu encore. Ye dzi be yeaɖe tsitsi ɖe dzi fia. Juste pour confirmer leur croissance. Gbɔgbɔa ɖiɖi le wo dzi xoxo hafi wova do gbe ma ɖa. L'Esprit s'est reposé sur eux depuis avant qu'ils ne Vɔ fassent wobe cette yewo prière. trɔ le gbalẽ do gbe ɖa gbɔgbɔa gba ɖiɖi. Il a dit que quand il priait encore, l'Esprit est descendu de nouveau. Ye nye tsitsi ɖe dzi. Qui signifie la croissance. Kristotɔ ne mi metsi o la. Nous les chrétiens, si nous Míabe grandissons gbedoɖa pas, ma te yi ŋgɔ. nos prières ne pourront pas Ma te ɖu nu progresser. ɖe dzi le anyigba ya Nos dzi o. prières ne pourront rien vaincre sur cette terre. Wobe vivime nusẽwo mi le aʋa wɔm On kple. dit, nous luttons avec les puissantes ténébreuses. Efesotɔ ƒe agbalẽ ta ma de tso kpukpui ame wuietɔ̃a. Éphésiens 6, à partir du verset 13, Wobe nyrakuwo vɔ̃ɖi. dit elles sont méchantes, Ne cruelles. mi metso le gbɔgbɔa me Si oa. nous ne nous levons pas selon l'esprit, Mi ma te do o. nous ne pourrons pas voici, nous. sortir de leurs mains. Mi ma te ɖe tame ɖoɖo ɖe Nous kpe ne fia o. pourrons accomplir Dziƒoa tsã mi medza te yi o. aucun objectif de Dieu. Nous ne pourrons pas aller au Eye ciel. wo ke mɔ na mi ɖe. Et quand on nous empêche, ils nous Mi font kpɔ obstacle. gbedoɖe yi ke Satana ŋutɔ trɔ le ɖo na mi Vous ɖa. voyez les prières que le diable nous institue de faire. Afia wo gbedoɖa ƒe sagawo. Et il va te montrer aller dans des Fie na salles de na anyi le prière agbewo la, nyina anyi ɖe nouvelles. ma se nya ɖe kpe o. Ta vie sera complètement en déconfiture. Tu ne comprendras rien. Na nu na tsi ŋdɔ. Donne et puis tu To jeûnes. zã enu la nyo. Passe la nuit dans la prière, tu vas réussir. Tsɔ nunana wo va fie. Amène tes offrandes ici. Ewɔe kpa nu la nyo na o. Alors tu le fais, tu vas réussir. Ƒle ami ya va. Amène cette huile. Ƒle ze va mía le o. Achète de canaries, nous allons te faire un bain. Ƒle calendrier da ɖe xɔ me. Il faut acheter un calendrier dans ta chambre. Xɔ lo de kadede be tsi. Reçois l'eau de communion. Eye na tsɔe keŋ anɔ zã. C'est ce que tu vas utiliser. Nɔ ɖeka wɔwɔ me kple tsi ma. Sois en communion avec cette eau. Evɔ. Et c'est tout. Ami yayrawo. De l'huile d'onction. Ekɔ yayrawo. De sable Dukuvi béni. yayrawo. De mouchoir béni. Evɔ. Et c'est tout. Eye ka yi míanɔ te le gbɔgbɔa me. Jusqu'à quand allons-nous tenir ferme dans Eye l'esprit? míatsi. Et nous allons grandir. Croître. Ewɔe be ne ewɔe tse ɖe ɖokuiwo dzi be ma bɔbɔ anɔ anyi ɖe afi ɖe ase Mawu be nya do gbe ɖa o. Eya be meyina gbedoɖaƒe, meva na tsɔtsi le fie yina gbedoɖaƒe le fi ya, ele ʋu wòagbe. Et ce qui fait que toi qui ne prends pas le temps de prendre siège quelque part pour écouter la parole de Dieu et que cette parole puisse te diriger dans la prière, mais tu feras des va-et-vient dans les centres de prière, tu ne pourras jamais grandir. Yesu mefia ame ɖeke bena Jésus n'a enseigné à yi personne, gbedoɖaƒe le fie va dans ce centre de prière eye na va subɔ le fie o. et adore Dieu ici. Ye na ke nyɔnua gblɔe nɛa. Voilà pourquoi quand la femme lui a dit, Ebe ce nye fait, meɖo teƒe ɖe kpe le to ɖe kpe je tame. n'ai mis nulle part Vɔ une place gbɔgbɔ kple sur nyateƒe une montagne, menye. mais moi je suis Ame yi na esprit do de gbe ɖa vérité. na ame la ɖo adze si Celui gbɔgbɔa qui doit kple m'adresser la nyateƒe. prière doit connaître la vérité et l'esprit. Ta egbe ƒe ŋkekea. Et en ces jours, Ŋkeke buwo me mi le zɔn le. nous vivons dans Vɔ d'autres nenye jours. be ame tiatia nenye ne Mawu. Mais si tu es un élu de Dieu, Eye enya be Mawu Yesu Kristo va. Be yeaɖe ye tɔwoa. Et que tu es conscient que Jésus est venu pour sauver ceux qui lui appartiennent, Yanya gbe yi ke dom ne le ɖa. Tu dois connaître quelle prière tu es Wobe en train de Petro faire. Nusrɔ̃lawo bɔa egbe wodo ɖe anyigba ʋuʋu. Il est dit que quand Pierre et les apôtres se sont retrouvés, quand ils ont prié, la terre a Ŋgɔgbedede tremblé. ʋu va na wo. Ils ont eu un nouveau progrès. Gãnyenye ʋu va na wo. Ils ont eu une nouvelle grandeur. Eye wotrɔ xɔ nubu tso dziƒo. Ils ont reçu de nouvelles Eye choses. woagba ɖe zɔ. Ils vont Wonya avancer. be ƒemezɔzɔa. Ils savent que Ye nye marcher, mɔ ɖe yewo le zɔ atɔ yi ɖe dziƒo. traverser une année, c'est Ta comme menye be eƒea menye nu ɖe kpo be nyi kpo ye anyi nu ye woatsɔe awɔ subɔsubɔ ɖe da ɖi o. Et ils savent que par traverser l'année, c'est ce qui les mène à se préparer pour aller au ciel. Donc, ce n'est pas traverser l'année ne sera pas autre chose que cela. Ye woagba yɔ amewo gbãgbãgbã ne 31. Et on va appeler tant de Premier. personnes pour 31 premiers. Nu yɔ nye nu kpakpawɔ. Ces Mele choses sont gbɔgbɔa me. des choses inventées par les hommes qui n'est pas Nu selon yewo le wɔ le l'esprit. gbɔgbɔ me etina. Ce qu'on fait selon Enana gbe kpɔna ŋgɔgbedede. l'esprit progresse, avance, et puis il donne la vie, il donne du progrès, il donne l'avancement. 31 ekuwo kpo ye amegbetɔ la gba fɔ gblegblewo kpato medza nya nu gobi ɖe medza nya nu ye gbe ye mi le to enu kpo mi le wɔ kpo. Oui, et le 31, tout ce qu'on aura observé ne sera que comme produit la mort et du trouble. Pourquoi? Parce qu'on ne comprend pas ce qu'on est en train de faire. Ça ne produit aucun résultat. On ne sait pas concrètement ce qu'on est en train de Wobe faire. na ɖe srɔ̃ ne me va kpɔe kpa na xa nu edza kpɔ ga na ne me kpɔe kpa na xa nu vɔ menye nuawoe mɔ. Oui, on va te dire, on va te donner des promesses comme dans l'année, comme tu as observé le 31, tu pourras te marier ou bien tu auras de l'argent. Lorsque ces promesses ne sont pas accomplies, alors tu vas te décourager. Et ce n'est pas ce qu'il faut. Nusrɔ̃lawo menɔ te le 31 ɖe kpe dzi mi xlẽ le biblia me. On a lu nulle part où les Vɔ wobe disciples wobe aƒetɔ ne na yewo gbɔgbɔ yi ke yewoanɔ te agblɔ nya kple dzideƒo eye gbɔgbɔ kɔkɔe ɖiɖi eye ŋkɔgbedede va na wo be ne wo ne gblɔ nya amewo ne nɔ te ɖe nya me woado gbe ɖe woaxɔ katutu axɔ ga ɖeɖe ame yiwo ŋku gbana ɖe le gbɔgbɔ me woatso akpɔ nu ame yiwo nyi matakli le gbɔgbɔ me ɖe woatso bafɔ ɖe wo ne tso wo ne zɔ azɔli. Oui, on a vu nulle part où on dit que les disciples se sont retrouvés le 31 décembre. Mais qu'est-ce que les disciples ont fait ici? Il est dit que les disciples, quand ils se sont retrouvés, ils se sont rassemblés, ils ont demandé au Seigneur de leur accorder la force, la puissance nécessaire, afin qu'ils puissent prêcher la parole avec assurance, afin que ceux qui vont écouter cette parole-là puissent se repentir, puissent avoir les yeux ouverts. Ceux qui ont les yeux aveugles puissent voir. Ceux qui ont leurs pieds paralysés puissent se relever et comprendre quel est le but pour leur vie, afin de pouvoir atteindre le but de Dieu Ne woaɖi ɖe go. Et manifester cela. Eye nye wobe dzidzi. C'était leur désir. Ta ele be aƒetɔ nɔna woa gbɔ. Ce qui fait que le Seigneur est toujours avec Ye eux. wodona gbe ɖa kple Et ils dzidzɔ. prient avec joie. Wodona gbe ɖa kple Ils lɔlɔ. prient avec amour. Gbɔgbɔme ƒe gbedodo ɖe ma. Voilà la Wodona prière. gbe ɖa kple aŋkuaɖenyenye. Selon l'esprit, prie avec intégrité, Kple avec kakaɖedzi rigueur, tɔtete kple avec atsɛkpakpa. assurance, autorité et conviction, Dɔmenyonyo dɔmekɔkɔ. avec bonté, bienfaisance, Kple ŋutifafa. avec la paix. Womekakana le wobe Ils ne gbedodoɖa sont me. pas dérangés dans leur prière. Abe nu ya yewo ɖo ne ma womewɔe o ta nu ya yewo magba yewo awo womedza o. Disant que nous avons demandé ceci à Dieu, il ne l'a pas fait, on l'a commandé, il n'a pas fait, alors et ils seront dérangés. Non, ils ne font pas ça. Gbɔgbɔa le wo gbɔ yawo katã yi. L'esprit est avec eux en Le tout ɖo temps, woƒe gbedodoɖawo ŋuti. répondant à leur prière, Le ɖo woƒe zɔzɔmewo ŋuti. et exaucant leur Le ɖo conduite, woƒe nɔnɔmewo ŋuti. et répondant à leur action, Le fia leur wo aƒetɔ situation, be mɔ gbeawo leur tɔgbe. enseignant chaque jour quotidiennement la voix du Seigneur, Ye nyi gbedodoɖa madzudzɔ madzudzɔ titi ɖe dzi. qui est cette prière sans cesse qui signifie la croissance. Titi ɖe dzi. La croissance. Ta aƒetɔ kpɔtɔ li kpli mi Et bena. donc, le Seigneur est toujours avec nous en sorte que Mi ne de blibo na ye. qu'on soit parfait pour lui. Eya ta ye be le fia nu yiwo míate wɔ. Voilà pourquoi il nous enseigne ce que nous pourrons faire Eye míade blibo nɛ. afin qu'on arrive à cette perfection pour lui. Gbɔgbɔme ƒe gbedodoɖa. Et donc la prière selon l'esprit, Eye nye Mawu viwo tɔ. c'est pour les enfants de Dieu. Eye aƒetɔ biɔ tso mía gbɔ. C'est ce que le Seigneur demande de notre part. Ta gbedodoɖawo li lo. Donc il y a tant de Vɔ prières, gbɔgbɔmetɔa le. mais il y a aussi celle qui est spirituelle, Ke ye aƒetɔa ŋlɔ ɖi na que míawo. le Seigneur nous a prescrit à nous. Mawu ne yra mí. Que Dieu nous bénisse Eye ba kpe ɖe mía et ŋuti. qu'il nous aide Ne míalé wo me ɖe asi. afin de les garder. Eye míegba ɖo nyɔnyɔ le gbɔgbɔme ŋkekea me tɔn. Nous avons, Tso egbe ku ɖa xoxo et nous avons ayi fi ɖa gbe. un réveil spirituel qui commence déjà aujourd'hui le mercredi jusqu'à vendredi. Ye ta nya gblɔ bena Et le madzi ha yeye na Yehowa. Le thème dit, je vais chanter un cantique nouveau pour le Seigneur. Salomo ƒe agbalẽ 144 asieke. Psaume 144, le verset 9. Nyaɖeɖefia ƒe agbalẽ tame 40 etɔ̃a. Apocalypse 14, le verset 3. Va ame enea be madzi ha yeye na À Yehowa. 4 dit, je vais chanter un cantique nouveau au Seigneur. Elabe ye be gaƒoƒo de na Mawu Car viwo. ce temps-là est arrivé pour les enfants de Dieu. Aƒetɔ ne yra mi. Que le Seigneur nous bénisse. Nkeke nyigbe alea. 8 jours après, Míagado go le nukpɔmɔa dzi. rendez-vous sur cette chaîne de télévision. Notre émission Rien que la vérité, présentée par l'Église La Main puissante de Dieu avec votre servante, l'évangéliste Sewono Virginie. Retrouvez ces enseignements sur le site web www.églisempd.org. Téléphone 90 95 11 94 98 22 53 21. C'est vous, les bénis de Dieu. À la prochaine.